Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Julai 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Forty-Five Rightor aros, dec duniyaire Rohingyar mamala suk di saibar. Forty-Five Righte nelaiyé dé statementoré inkar gorér Mog bagiye. Mondur elahar foribar hodúnoré gereftari goijjé Mog bagiye. Raciyat feling ekkán foronor zoriya decíttar mot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Arkanor cóor ókkol kobza gorí aiyér dé, íbar mazé Arkanor taáyenda Rohingya musolman ókkolor uore becá perecani zulum ókkol gorí aiyér dé, yiánoré dec duniyar muúntun insaniyotor hókkor dhái Forty-Five Rightor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Bormar hókumotor torfóttuno 2017 mazé ze torika loi Rohingya musolman ókkolor uore koum hótom karwai, jenosaid goijjíl dé yíanolla bóliyoré ICC kuthor mazé Rohingyar bisar soli aiyér dé thaim loiyoré ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor yó talac gorónnan becá zoruri en hoiyóre ICCr hañsé Forty-Five Rightor torfóttun 23 tarík Julai 2025or hálotor mazé elan goríyoré aiccé. Arkanor Rohingyar uore din din perecani ókkol di aiyér dé, éçe Rohingyar górbari furat diya, Rohingyare mara dóra gorá, Rohingyare dóri lizai háñza féla, Rohingyare mari féla, endilla torika loiyoré Mogor dhái ókkolor torfóttun becá perecani ókkol diyóre aiyér dé yiánoré yó Forty-Five Rightor torfóttun perecanir sáte dec duniyar muúntun elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor uore táki aiyér dé Rohingya musolman ókkolor uore bout torika loiyoré Bormar hókumotor torfóttuno koum hótom karwai goijjíl. Ehónor thaimor mazé Mogor dhái ókkolor torfóttuno Rohingya musolman ókkolor uore koum hótom karwai ókkol gorí aiyér dé yíanolla ICC ttún zoldittú zoldi tadarat gorónnan zoruri dé yiánoré yó Forty-Five Rightor torfóttun hoiyé dé yiánoré elan gorí aiccé dé yó asé. Yián óiye dé Forty-Five Right report. Dec duniyar insaniyotor hókkor dhái Forty-Five Rightor torfóttun nelaiyé dé statementoré Mogor dhái ókkolor torfóttun inkar ar kéngkua gorédde yiánoré hóbor faa giyé. Arkanor raijjot asé dé Rohingya musolman ókkolor uore Mog bagir torfóttun Arkanor raijjor Rohingya musolman ókkolor uore bout torikar zulum ókkol gorí aiyér dé yíanolla bóli dec duniyar insaniyotor hókkor dhái Forty-Five Rightor torfóttun dec duniyar muúntun elan gorí aiccé dé yíanolla bóliyoré Arkan American Community, AAC torfóttun hotá yíanoré kéngkua gorédde yó asé. Arkan raijjor Mogor dhái ókkole Rohingyar uore honó torikar zulum nogoré, honó mara dóra nogoré, iín hodún behazor hotá en hoiyóre dhái iínor torfóttun Forty-Five Rightoré husóri diyoré hotá iínoré kéngkua ókkol gorí aiyér dé yó asé. Rohingya ókkoloré Arkanor zobinottún durai di bout torikar zulum gorí Mogor dháiye nogoré hoiyóre elan goríle yó dec duniyaye hotá yiánoré biccác nozaibóu hoiyóre yó Forty-Five Rightor torfóttuno elan goijjé. Yián óiye dé AAC report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagiye AAULA hoóde itará Rohingya ókkolor uore din din perecani ar zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoré Arkanor report mozin zana giyé. Arkanor Mondur elahar 1 lombor mahaldar dó 2 lombor mahaldar Rohingya foribar 25córe dakiyóre 23 tarík Julai 2025or hálotor maze tarare bondok banai raikké de yiánore hóbor faa giyé. Zetarare bondok banai raikké ítara Rohingya Musolman beggún, ítarare foila thaimor maze nizor zagat nize zaibolla buliyóre ezazot diyé, ar tará endilla habosfana ókkoloró lain ókkol gorí diyé, mottor taráre habosfana no de. Ehónor thaimor maze taráre dakaiyóre ar motta Mog bagiye kobza goríyóre raikké. Ehón Mog bagir mone hoóde torika loiyóre Rohingya ókkolore estemal ókkol gorí aiyér diyó asé. Julair 22 taríkor din Arkanor Mondur 2 lombor mahalda Munifara hoóde yíanottún Rohingya foribar 25ttún 25 zon dakaiyóre takitat gorí wafes ek din baade ar motta eri dileyó becá-becí perecanit asé dé yíanore elan gorí aiccé diyó asé. Ze foribar gínore dóri raikké ítarare Bútidongor íkka ligiyói dé yíanore elan gorí aiccé dé yíanoddó. Ehónor thaimor maze Arkan raijjor maze cúde Rohingyar uore perecani ókkol óiyoré aiyér dé, oinno koumor uore honó zulúm perecani nái. Dórmo koum forok goríyoré cúde Rohingyar uore gorí aiyér dé yíanore dahá zadde yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Raciyar zobinor uore filin ekkán uri foronor zoriya decítte 50 zon foijjontor moot óiye dé yíanore Raciyar president Vladimir Putinor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé diyó asé. Raciyar uore Raciyar filin ai uri foijjé dé yíanolla bóli Raciyar hókumot becá perecanit asé dé yíanoddó maincór moot óiye dé ítarar foribaror babote yó Raciyar hókumote báfa sinta gorí zaibo dé yíanoddó. Ehónor thaimor maze bosór bosór filingor mukabela gorí aá foredde Bangladecót ó filing ókkol eksiden ói forer, Raciyat ó forer, Indonesiat ó forer, Malaysiat ó forer, endilla Bormat ó foijjé dé asé. Endilla ehón duniyair maze filing ókkol eksiden ói forer din bicí cót Cinar filing de yíano dahá zar hoiyóre yó dec duniyair siyasotdar ókkolor torfóttun ó elan gorí aiyér diyó asé. Yían óiye dé Nerinzara report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.